Hola chicas, chicos, bienvenidos un día más a mi canal. Bueno, aquí vengo con esta jeta, sí, me he maquillado con estas dos paletitas que os voy a enseñar ahora. Son de Sephora, ¿vale? Y me estaba maquillando y el niño se ha puesto a llorar, que está llorando, pero como se va a quedar súper un ratito con él mientras yo acabo de grabar el vídeo, ¿vale? Y, bueno, básicamente lo que veis, el maquillaje, me lo he hecho con las dos paletitas y lo que traemos es un haul de Sephora. No me voy a liar a cascar, que es que tengo que hacer dos vídeos y tengo 25 minutos, así que right now. Bueno, aquí tengo todo el acopio que me he ido haciendo de Sephora. Hay cosas que no tengo porque no eran para mí, pero bueno, como las tengo igual yo, pues os lo voy enseñando. A ver, todo me lo ha pedido Juncal, todo hay que decirlo, Juncal González. Ella, como es Gold, tarjeta Gold de Sephora, pues tiene gastos de envío gratis, ¿eh? Me pide las cosas. Me hace de poticamella, vamos. Entonces veréis, vamos al lío. El primer pedido, porque aquí hay 3 o 4 pedidos, o alguno más. Lo primero que pedí es este gel desinfectante de manos de almendra, que es hidratante, lo podéis ver por aquí, ¿no? Hidratante, y costaba 1,50 € rebajado. Trae 30 mililitros, y ¿qué pasa? Que Juncal, como es Gold, tiene unos códigos que la regalan productos. Entonces la regalaban el aceite de Tarte de maracuyá. Este vale 15 €. Esta talla cuesta 15 € en Sephora. Y a ella se le regalaban y me dijo, tía, ¿quieres que te pida uno? Y le dije, vale. Y me pidió este y el aceite de Tarte me vino gratis. Este con 2 muestras, que os voy a enseñar ahora también. O sea, que es que vamos, genial de la vida. Mirad, este es el Maracuya Oil. Yo tengo otro abajo en uso, me cogí otro de repuesto y tengo otro abajo en uso. Hice 2 pedidos iguales, como podéis ver, que tengo 2 botes, hice 2 pedidos iguales y me vinieron 2 aceites de maracuyá y 2 muestras iguales. Entonces, pues aquí lo tengo, como podéis ver. Este es el repuesto, que ya lo he utilizado y os puedo decir, huele súper bien. No tarda mucho en absorberse, a mí me hidrata zonas que las tengo súper ásperas y me gustó tanto cuando le probé que la semana siguiente le dije a Juncal, ¿sigues teniendo el código? Sí, digo, hazme un pedido. Luego me vinieron estas 2 muestras, mirad, de Sephora, la nueva base que ha sacado Sephora, Best Skin Ever. Mirad, me vinieron estas muestrecitas, que uno es la base de estos 3 de aquí, son las bases de maquillaje, y estos 2 son los correctores, como podéis ver por aquí arriba, ¿vale? Y vino esta muestrecita y me vino también esta mini muestra del Brown Wiz de Anastasia de Beverly Hills, que es el tono medium brown, como podéis ver por aquí. Y me vino esta mini muestra, mirad. Es que es súper cookie, de verdad. Y viene así como la veis. Lo que viene de producto es eso, la puntita nada más para probarlo. Pero bueno, que está bien. Ya lo probaré y si me gusta, pues oye, no sé, si le hay alguna oferta o algo, pues le cogería, porque el tono me parece que a mí me va a ir perfecto. Y esto es lo que me vino, otro también, porque como os digo, hice el pedido repetido y me vino otra igual de lo mismo, más una muestra de Dior Cactus Total, que es una muestra de un serum. Mirad, viene así, la muestrecita trae en concreto 3 mililitros. Perfecto, para probarle yo creo que está bien. Así que esto es lo que me vino de regalo también de Sephora. Otro pedido que hice. En otro pedido para pedir, que pedía a otra prima también el aceite de Tarte, me pedí la paletita con la que os digo que me he hecho también este maquillaje. La Sunset in Ibiza, mirad. Es esta monada. Mirad, viene aquí como unas roquitas, el mar, un atardecer, la brise y la paleta es así. Mirad, como podéis ver, pues lo que os digo, yo ya la estreno. En concreto llevo este para como transición, este también en la transición me lo he puesto y en la línea inferior de pestañas. Estos son los tonitos que hemos probado en el maquillaje, que acto seguido al haul vais a ver el maquillaje también. Es lo que estoy intentando hacer últimamente, ya que os hago un maquillaje, subiros un haul. O sea, cuando os hago un haul, intentar subiros después un maquillaje. O sea, en sí sería un primeras impresiones, porque probamos los productos que me he comprado, porque es que si no, no me da la vida. Para estar haciendo un vídeo por maquillaje, un vídeo por paleta, un vídeo por paleta, es que no me da la vida y no sé qué me pasa, que se me traba todo el rato la lengua. Y luego, Juncal, el primer pedido que me hizo para que me viniese
el aceite de Tarte, Juncal me regaló esta paleta ella, mirad. Y es que me parece súper bonita, que es la Animal Eyes. Mirad, por detrás os vienen las sombras. Y mirad el packaging. Viene aquí como unos loritos y cuando lo sacáis, el packaging se queda así y los loritos están aquí. Mirad qué tonos tiene. Y como podéis ver, pues este es el tono que llevo en la V externa. Este tono le llevo por todo el párpado móvil y este en el lagrimal y en el arco de la ceja llevo este tono. O sea que, lo que os digo, me parece que está genial esta paleta. Diréis, joder, esta no para. Pues sí, hemos hecho mogollón de pedidos en la Juncal y yo, la verdad. Y luego, en otro pedido, la dije a Juncal. Otro día me dice Juncal, tía, que me han cambiado lo del aceite de Tarte y que ahora dan una máscara de pestañas. Y la digo, no fastidies. Me dice, sí, es la de Benefit, la Val Galván. Y yo, ¿cómo? Si es la que utilizo yo. Digo, hazme otro pedido, tía. Y total, que esta vino de regalo, que es la mini talla. Yo tengo otra mini talla de la Val Galván que me vino en una revista, pero esa mini talla no lleva esto así. Mirad qué bonito. En el tapón. La que yo tengo es sin el tapón así, normal, negro. Y trae menos mililitros. Esta mini talla contiene 4 gramos y la que yo tengo en uso tiene 3. Y la verdad que os digo que es que a mí me encanta. No la voy a abrir porque quiero acabar de gastar las dos de Too Faced, la otra que tengo abierta de esta. A ver, entonces lo que os iba diciendo, que se había parado la cámara. Esta me vino gratis al hacer el pedido, esta y estas muestras de Make Up Forever, mirad. Que son un minimizador de poros, un Hydra Buster y un corrector verde de ojeras. Entonces, de la marca Make Up Forever, esto me vino gratis en el pedido y yo compré esta paletita que estaba a 8 euros, la Wild Days. Ya se me ha roto aquí un poco el packaging, lo tenía ahí todo guardado en la bolsa, así es que... Y lo que os digo, ¿veis? Mirad qué bonito. Viene el tigre aquí y por detrás os viene también como es. Mismo sacáis el packaging como vais viendo y se quedan las letras vacías y el packaging es de terciopelo con leopardo. Menuda cucada de paleta. Mirad. No sé si vais a percibir en la cámara que es terciopelo, pero bueno, ya os digo que esta paleta es fantasía pura y mirad qué grande es, mirad mi mano. Y trae espejito, como podéis ver, y las sombritas son así. Como podéis ver, trae colorete, blush, bronceador y highlighter, ¿vale? Además os lo pone aquí debajo. Y luego las sombritas, pues lo que os digo, son así. Digo, fijaros que he hecho ya, me les he pillado aquí con mi amiga la Junki, con mi niña la Junki y vamos, total, que me he gastado 8 y 6, 8 y 6, joder, Miriam, 14 de toda la vida de Dios, hija de Dios, 14 y 3, 17 euros, esto es lo que yo he comprado. Y a mí me ha salido gratis 2 aceites de Tarte, la máscara de pestañas la Val Galván, las muestras estas que me han dado, la de Dior, lo del lápiz de ojos de esta muestrita y estas otras dos de Sephora. O sea, es que fijaros, por 17 euros todo lo que tengo. Bueno, yo loca me hallo de la vida. Y luego, como algunos pedidos están hechos en San Valentín, pues mandaban estas etiquetas con globitos. Así que, nada, chicas, chicos, todo esto ha sido mi pedido. Bueno, chicas, chicos, este es mi cara de seta, pues sin maquillar y sin nada. Bueno, sin nada no. Sin nada no, que llevo el tratamiento en el rostro hecho. ¿No veis cómo me brilla la cara? Es por la crema. Llevo esta crema hidratante, que me vino una Birboss, es de Quesky. Es de día y es la de Raspberry. Me encanta, además huele. ¿Qué os voy a contar? Bueno, vamos a pasar al lío, que yo aquí chaca, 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 como os digo siempre, y luego pues no me da tiempo. Voy a coger mi primer de sombras. Antes de nada, quieto parado, que yo me adelanto como el almendro. En maquillaje vamos a utilizar una de las 3 paletitas. Vamos a utilizar la Animal Eyes y la Sunset Ibiza en este maquillaje, las dos, ¿vale? Lo que os digo, voy a empezar con la prebase de ojos, ¿vale? Voy a utilizar esta que es la I Love Color Intensify de Essence y me voy a ir aplicando la prebase, ¿vale?
Me parece a mí que me echa mucho, pero bueno, esperemos que Rodrigo no se ponga a llorar y me fastidie el maquillaje. Es que básicamente son las 4:10 de la tarde, diréis. Ahí está. Pero es que cada uno graba cuando puede y cuando le da tiempo. Vamos a hacer así, pues ya queda algún pliegue. Y ahora vamos a sellar la prebase de ojos, ¿vale? Voy a coger un tonito beige de esta misma paleta de aquí para sellar lo que viene siendo la prebase de ojos y ya está, y acabamos antes. Voy a coger este, ¿vale? Lo que es el beige, porque es que el otro es muy naranja, entonces, pues como comprenderéis. Bueno, pues esto ya estaría sellado, ¿vale? Vamos a coger este pincel y voy a coger este tonito de aquí, de la paleta Sunset Ibiza. Vamos a coger este de aquí, que es como un poco naranjita, pero luego voy a intensificar la transición con este tono. Con este tono muy poquito y muy bien difuminado, porque es que si no, ya os digo, voy a salir a la calle y no sé lo que voy a aparecer yo aquí. Mirad, voy a coger esta brochita que tenéis por aquí y voy a coger el tono este de aquí, el Fieri. ¿Vale? Y poquito a poquito, porque es que tampoco quiero que me quede algo muy marcado, ¿eh? Mirad, voy a volver a esta brochita y voy a volver a coger el tono que hayamos cogido el primero, el Summer, ¿vale? Para difuminar todo esto bien, ¿vale? Y ahora vamos a coger, igual por cambiar un poco, vamos a ver la paleta, la Animal Eyes, que creo que tiene un tono marroncito, sí, mirad. Vamos a coger este tono marroncito de aquí y lo vamos a poner en la V externa, ¿vale? Con esta brochita que tengo aquí. Mirad. Bueno, ahora vamos a poner un tono en el párpado moreno. Me parece a mí que en este maquillaje, no doradito, que me he liado, quiero meter este tono de aquí. Quiero meter este tono de aquí con brillo y luego en el lagrimal alguno de estos, ¿vale? A ver, voy a coger una brochita, lo que es esta que es planita, como podéis ver por aquí. Yo creo que así, vale. Ahora, aquí en el lagrimal, en el primer tercio, vamos a poner este tono de aquí, ¿vale? Y voy a coger otra brochita, así también plana, y vamos a coger el tonito, ¿vale? Y ahora vamos a hacer la línea inferior de pestañas. Con una brochita biselada plana. Voy a coger esta brochita, la tengo sucia, ya lo siento, pero bueno, como es un tono oscurito, cojo esta brochita y cogemos el tono Sunset y vamos a volver a coger este tonito de esta paleta, ¿vale? El Sunset, este de aquí. ¿El Sunset se llama? No, el Fieri. ¿Ves? Es que me estoy liando yo. Vamos a coger el tono Fieri, ¿vale?
Y ahora vamos a coger el tono que he puesto en la V externa, el marroncito, ¿vale? Y le vamos a poner encima de este. Bueno, los ojos así ya lo tendría. Un eyeliner negro, creo que no me voy a hacer eyeliner negro. Voy a pasar hoy porque como está tan ahumado, no me voy a meter eyeliner negro. Entonces lo que vamos a hacer ahora es iluminar el arco de la ceja. Vamos a coger de esta misma paleta de la Animal Eyes este tono de aquí, ¿vale? Que es el que hemos utilizado en el lagrimal. Sí, con la misma brochita me voy a dar el puntito de luz aquí, ¿vale? Lo veis, ¿no? Así como que parece más elevadita. Bueno, ahora vamos a pasar a aplicar el corrector de ojeras. Voy a utilizar, como ya sabéis, siempre utilizo el Canvas. Es que se está volviendo mi preferido, vamos. Tengo más, ¿eh? Pero es que es lo que pasa. Como te guste algo, al final siempre tiras por el mismo. Entonces, las cejas. Luego viene una chica que se llama Cintia y me dice siempre que no me hago las cejas. De verdad es que no me gusta. O sea, me gusta tenerlas así. Tampoco sé hacérmelas. Ya ves que te lo he dicho muchas veces que no sé hacérmelas. Alguna vez si hago así me las peino. Pero es que nada más. No sé, chica, de verdad. Lo siento, ¿eh? Lo siento, pero es lo que... Mira, voy a aplicar un poquitito por aquí. Y otro poquitito por aquí. Voy a aplicarme, a veces lo hago, cojo el corrector y me lo aplico como tipo base un poquitito. Y como tipo base de maquillaje, es que cubre muy bien. A mí ni me hace pliegues, queda genial. Oye, ya os digo, ¿eh? Y que bueno, voy a salir a la calle ahora, voy a llevar mascarilla, o sea que es que tampoco se va a ver mucho, pero bueno. Que ya que eso, pues para grabar ahora, pues para dejar un poco el tono más igualado. Del rostro, vamos. Y diréis, ¿esta brocha cuál es? Pues es una de Revolution Pro que compré. Mirad, bien así con el agujerito. Y sí, la tengo que lavar. Me tengo que poner a lavar todas las brochas right now, ya. Pero no me da la vida, de verdad. Entonces, en un momento que Rodrigo no llore y no de guerra, lavo las brochas. Ahora lo que voy a hacer es sellarme. Voy a coger las brochitas que utilizo y me voy a sellar lo que viene siendo todo el rostro. ¿Vale? Con un poquitito de polvillo para sellar. Y vamos a utilizar los Soft Focus de Technique, ¿vale? Vamos a utilizar este contorno de rostro que, como podéis ver, son recargables, son de Vivo. Este en concreto, mirad, es el Chestnut. Y se puede recargar, ¿veis la parte de atrás? Como que se meten en unas paletitas que venden ellos, son customizables, pero bueno, yo no la tengo, lo llevo aquí, lo cierro, así con el plastiquito, pongo el plastiquito así y lo meto en la cajita otra vez y ya está. Vamos a ir probando productitos que no he estrenado. Voy a coger este de Manacadar. Vaya tono, o sea, vaya tono. Y poquito, porque me parece a mí que esto va a pigmentar, que vamos. Entonces, poquito, así, hago plom, ya está. Mirad la brocha. Uf, voy a descargar un poco la mano que me da miedo. Me da miedo ponerme los coloretes aquí.
Y como es mate, a mí me gusta que tenga un poco de luz. Entonces ahora vamos... Mirad, como me gusta que el pómulo tenga un poquitito de luz, voy a coger el tono este de aquí, de la paleta de Bros & Go, y me voy a aplicar aquí. Un poquitito de luz. Y me falta el iluminador, que como iluminador... Mirad, como iluminador vamos a coger este kit que es un Strobe and Glow de la marca Moi, que esto lo compré por 1 euro, mirad, es rosita, y le compré por 1 euro en Primark. Y me gusta muchísimo, porque como podéis ver viene una parte con polvo y otra en crema. Y la verdad que, vamos, le tengo bastante utilizadito, ¿eh? Ya os digo, me costó 1 euro y que sepáis que tengo otro para hacer un sorteo. Así que... al lío, cuando llegue a los 2000 aquí hago un sorteo y uno de los productos que va a entrar va a ser este. Así que si me ayudáis a llegar a los 2000 y os vais suscribiendo, cuando lleguemos sorteito. Y en Instagram, si no me seguís, soy Miriam Cecilia 14, también voy a hacer otro sorteo cuando llegue a los 1500. En Instagram tengo 1300 y algo, en cuanto llegue a los 1500 hacemos sorteo. En el arco de Cupido. Y un poquitito así en la nariz. Ya está. Ya vale. Ya vale, que al final salgo aquí que parezco una bombilla de discoteca. Como máscara de pestañas vamos a utilizar esta, la Better Than 6. Esta es una mini talla de Too Faced. Me encanta. Y chicas, chicos, Rodrigo se está poniendo a llorar. No me va a dar tiempo más ni a hacerme los labios porque le estoy oyendo ya aquí en el aparatito que tengo, que se está moviendo. Sí, así que me va a fastidiar. Así que nada, chicas, chicos, este ha sido mi maquillaje para salir ahora a la calle. Diréis, joder, pedazo de ahumado aquí. Bueno, ahumado no, de color marrón, pero bueno, que está bien. Así que nada, chicas, chicos, espero que os haya gustado. Si os ha gustado, regalarme un like, suscribirse a mi canal, que es totalmente gratis, y no olvidéis dejarme un mensajito, que me encanta leeros.